Te enseño cómo preparar una salsa de pizza perfecta. Un sartén a la estufa, agregaremos 2 cucharadas de aceite, cucharada de ajo. Luego de 30 segundos vamos a estar agregando la cebolla y vamos a dejar que la cebolla se cocine. Luego de 1 minuto vamos a estar agregando los tomates. Vamos a dejar a que se cocinen por aproximadamente 2 minutos. Luego de 4 minutos, así es como va quedando nuestra deliciosa salsa. Vamos a estar agregando la sal, la cucharada de azúcar, para darle aproximadamente 10 segundos para que se trituren. Salsa totalmente espesa, una salsa casera.